Tuni khoa hi Pu Paothangte in housewarming program a, chuteng le atute jouse kumlhun vangbohna gift chule taokhompina maicham kisem ahi. Inneipa hi Tiger dinga, kajinu dinga, apupa ahin, anu naopa, mi upa ahin. Tua hi program khat kanei diu hin, ina vetpi uvo na. Achaneina jong genthei hesohna, lungdon tijatna toh, kana hagil toh, thoh a, a inneipun ngailu lou mi tampi tah aume. Ahinla Pakai Pathen, nangman ka u teni ngailu ding inneipu phatah tah napeh jeh in namin loupi kathangvah nahi. Pakai Pathen, tu le chate ho jong api apu ngailu ding le anu apa ngailu ding nangman neikoipeh jal uvin jong namin loupi kathangvah kit in ahi. Katute ho jouse jong nangman damna pe in nang Pakai, lolhinna pe jing in nang, pachatna pe jing in nang Pakai, kijumsona thei a kona nangman nahuhdoh jing ding katao in ahi. Tuni hin Pakai Pathen nangma hepa, nangma angsunga kipa thu kasei nom pen u chu, tuni hin ka upa insunga hin atu achate toh asopite toh hin namaicham phung kahin phut kit uvin, kapa in anungjui dinga eikoipeh te, vetsui dinga eibolpeh te ho tuni a keima in lumtah a kabol thei jiuvin, hallelujah tin namin loupi kathangvah nahi. Amen. Pakai Pathen, neiphattheina te ho hi kasim jou pouvin, kagel jou pouvin, kipa thu sei ding hijong leng Pakai, kasei jou diu khatcha aumpon ahi. Pakai Pathen, nangman tuni a jong Pakai, chan loupi tahtah neichansah nalai uva, kakhang uva, kahet khah lou, kakhang uva, kanei khah lou, nangman kachate ni jong Pakai engineering le nurse chai thei a aum jing jong namin loupi kathangvah nahi. Pakai, keima phat chesa a kana kigelna chu ka insung uva hi 10 khokal, 10 chai thei umlou hitam ti hi kana gelna. Ahinla na insunga nangma kabel uva, nangma koma kataona te ho neiphatthei boh uva, kachate ho mi mu thei a um tah jeh in namin loupi kathangvah nahi. Pakai Pathen, nangma hepa, ka upa nangman phattheina boh in, atu achate le asopite kingaina thei a nangman neikoipeh nalai jeh in jong namin loupi kathangvah nahi. Pakai Pathen, tuni a nangman kumbul a kana taona te ho, neipuihoina te ho, mi tampi tah hi kumbul a patsa hi thina manna boina hahsatna tampi tah hin toh tante. Hijongle keiho insung vang kipana le lungmonna chamna neitohsah jing jeh uvin jong namin loupi kathangvah nahi. Ahinla Pakai Pathen, tuni nikho hin katupa Lalboi hi kalah uva ajao thei pon ahi. Hijongle Pakai Pathen, nangman aumna nalhagao in umpi nang, nalhagao in chenpi nang Pakai. Nangma dihtah in kimudoh a, nangma kipana dihtah ahin neija, Pakai Pathen, ahinkho hi athah beh a nangman nahin khelpeh a, lungmonna le kipana napeh jing ding jong katao kit nalai in ahi. Pakai Pathen, nangman tuni hin na angsunga kahung kikhop khomna a maicham kahin luidoh uvin. Hiche maicham hi Pakai Pathen, insunga dinga nangma phatthei, tu le cha dinga phattheina ikim ahung hitheina dingin maicham te ho hi nakhut thenga kahin lhandoh kit in ahi. Pakai Pathen, nangman kisukhom toukhom kahi jeh u chun changpah cha hijongle, katu kachate ho, insung mite ho toh sohkhom dingin kahin kibol uvin, nangman hiche kaneh ding te ho hi tahsa damtheina a pat a, lhagao a kingailutna le lhagao a kalsebena kanei theina diuvin, kaneh ding te ho jouse nakhut thenga kahin lhan in ahi. Tunin Pakai Pathen, khat chang cheh uva kadei kangai u, kangaitona, kakipana u le kathanopna te ho kahin bol uva, kahin seidoh te ho hi nangma lunglhaina hung hijo dingin tin, chonset le thina kaum laitah uva athisan mantam tah eilhatdoh uva huhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Pakai phat khat phat lou sana ti diu ahi. Pakai, Pakai aphai. Pakai aphai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Agin, agin pai thima le han le. Housewarming. Housewarming today at Moreh, Ngamkhai Veng. Who is here? Ezra, hi. NC. To, to, kipan. And finally, my lovely wife, Tiger. Kei na welcome u he, tua he. Moreh ten. Moreh, boy, sei o. Moreh ten, ka jipa. Nang le, nang nahung lhun uva kipana maicham hi ti mai ti. Masapen pen in tuni nikho, phat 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 imusah pa Pathen pen. Masapen a, seinom chu tuni hin, taokhomna maimai vang utin na. Bible jong isim da tau tin, message jong sim da tin na. Tuni a, nanu teni le tute ho jouse, kei le napi in kahin kouna hon u hi adang ahipoi, masang laiya, nangho pen masang na, nangho nung pen jou a, na sung cheh uva, damna eipeh jeh uva, kipa thuseina ina neikhom jing bang uva hi, keinin jong, napi le napu ana bolpa chu, manmo tah le lhasam tah in ahung kijui, ahung kijui peh in, tuni chan gei in ahung kibol thei na le, hiche jouse jong hi Pathen jal ahi ti i geldoh uvin, hijeh jong Pathen thangvah uvin ahi na. Alangkhat a chun, akisem, akitong, ahilouva akihon ho hi, no, eihon, hoilai mun hijongle, i neh kha jing sa na, ahilouva hile, koi neh lal jong hi deh lou, koi choh lal jong hi deh lou ahin, ahivangin ahung kibol lona thupi pen chu hile, Pathen koma kipa thu seikhom u te na, ti chu ahin, achu i neh khom uva, i don khom uva le, chate, tute ho jouse jong, chate hovin jong, ahin geldoh uvin tin, nikho khat teng le, hin sumil pouvin te ti kinepna hi. Hia chu, thil hung kibol ho hi, i cholal uvin, i nelal uvin, ahilouva le, i ne jou pouve tina hi deh poi, i kingailutna, i kilungsetna, kei le na pin jong, insunga na pute, na pite, ijat um jongle, insunga inpi khat hina a, ka nei kham kham lhon a, ka hin bol ji lhon ahin, hia chu nangho jong, akoi koi hijongleu chun, nahung kitepna uva, langkhat a bol ding toh ding, sum le pai muna ding, ahilouva le che le vale na ding, tampi um jongle, kei le na pi maivetna in jana le ngailutna jal in, nahung kalsonpi uvin. Hijeh jong nangho jal in Pathen kathangvah in, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tah a sei chun, tuni nikho hin, mun chom chom a um leu hen, hitobang phat mu lou uva ahile, nikho khat teng le, kou nom jongleu, i kou thei talou diu ahin. Bol nom jongle, i bol thei lou diu ahin. Tute ho jong, tuna nahung kikou nauva hi, ngasah louvin um uvin lang, nikho khat le, aphat le nikhon hin toh te hile. O, chuchu na kapi le kapun in akou uva. Ahilou le, kapi le kapun hitobang a thil gong a, kana che lou tia. Nana gel kha diu ahin, hia chu hiche chu ana gel te jongleu chun nahung lou uva ahile, aphachom tapoi. Hia chu thanom tah a nahung kalson nau hi, nikho khat teng le nahon jong nageldoh nau tampi um ding ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichu ahin, ipi jongle, isei bang bang, Pathen in kum 2021 kum bul a pat a damsel a eipui kai uva, damsel a Pathen in eimapui jiuva, ankong khat cha jong nekhom utin, hiti chun Pathen koma kipa thu seikhom ute, ti deisahna jal a kigong ahin, adeh deh in, gasei be leng tu chungin, kina kibolna ahin, khulai vel a itu icha chu chom hitan, eima insung mong mong a, tute ho jouse nahiuvin. Adeh in, aji neisa, keng neisa numei ho cheng, hon jong hitobang a chu kei le napi neigel khoh uva, najite ho thanom tah a, hitobang a chu toh le tham hijongle, ipi hijongle, nangho toh kithoa a, pan in lah nau, kei le napi jong, hiti chun mi jal a, nangho jal in jum louvin kaum in, nangho jeh in jong, kipa thu kahin phong in, Pathen kathangvah in ahi. Hichu ahin, tua nabol ding ahi, aneh jongle nabol ding ahi. Tua na. Hin tu napin, houlimna khat nei tin, anei chai chai le, la khat isah uva na, itao le jeng talou dam na, phat jong hung sot tan na, hichu hin tin, anjo teng le, itao teng le, tao chaina, ipi jong napu in na, napu ho pu in, tao chaina le maicham la non na, nei tin na, aneh na diu ta. Hichu chun tunia i program u ve. Midang houlimna jong kahin pe poi na. Isei nom tampi um mai thei tin. Hijongle phat jong hung sot tan. Hitu hin napi nu phat pe tange. Masapen in hitobang damna eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Chule amasa a chu mi in a neocha cha kikhom u hin tunin vang in lentah a kikhom tauvin chujou in Pathen ithangvah uve na. Abanin ken kasei nom chu, kum lhun toh kilhon a hi tuni hi kipana maicham isem u ahin. Pathen in damna eipeuva ahile kum thah January phat le an neh khom khat inei kit uva chule ahoulim nom nom jong houlim u tan na. Kipa thu sei nom chan sei u tin. Tuhin apa neo te ho jong gate hung kikhah hen lang hile nongkai ding ahi jeh chun, agom gom bol lou hitiuvin o. Ken kahin sei nom pen chu ahile, tu chunga ikin chung uva hin, hitabang kin akineina dinga hin, kei le napu pauvin jong, koima jong kakou hon tapon, ipi hijongle mi idoh ahile, hiche che bol ding hung kiti le sum le pai hi ilhahsam hon ding ahi jeh in, eimanin inei kham kham in, eimani kihoutoh toh un bol tate ti hi na, keinin kahin chepi hon ahi jeh hin, tu chung hin ani teni ahin, agang teni jong kakou hon tapon, keimanin kakithulhuh dungjuiya hi, kahin bol jing hon ahin, hijongle, hiche a hin, jan hi langin jong, thu themkhat khat ijah diu ahin, U Ngainem thil akipehna a chun, eiho insunga um cheng chun imacha ihet lou diu ahin, pam langa tou ho chun, khat le ni chun iseipeh na ahile. Thil hi, ipi ham kipana akibol teng ahile, hiche kin imacha jong kagel pon. Hiti chun, thil hi kagot jing laiyin, hiche in mun akichoh ahin, hiche in mun chu kijoh ta jongle katin. Hiche a kisaboi chu, ka u, agang pa ahin, Mimin ahin, abanin, Senpu hiche in chu avenga hijongle katin, abanin, ani teni ahin, amaho ding hi kaholin, hitin kakingaito in, kakoi jiji in, kaladoh jiji in, hichun kabolpi tapon. Hiche, ache a, tu a hi jan hi lang heu koma jong, ani len nu koma kasei tan. O, thil jouse hi Pathen thilgon ahi bouve, kabol lou jong hi Pathen thilgon khat ahi bouve katin. Ajeh chu, hiche sese chu ana bol vang vang leng na, inu lhing u chun ichan a imu diu hitam na. Bo pengdoh ding dan ahitan ahi. Sai kangaito in ahile, ipi ti ham. Ama akikumna lou le, ama akikumna ahi, ahi chu themkhat ihetna diuva kahin sei ahi. Pathen koma itao a, Pathen nangin alampi neihon iti ahile, Pathen in eihon te ti hi nasatah in kamu in ahi. Hijeh hin, tunia chu ipi dia lungkim tah a hiche kibol ham ati ahile, jan hi lang presentation hi, hilai a khu kimoh koi a, kon ho jong almirah sunga aninga khu kinot ahin. Ajeh chu, insunga hin keinin thil ipi bol hen lang hijongleng, numei ji neisa hijongle, kachung hon a um nalai jin na. Amanin, insunga keini dinga min ipeh u hijongle, amanin adeitah a kilhen hon ding. Hiche chu keini kigel ahin na. Amanin adeitah a kilhen hon intin chu chu jou phat le, apa neo teni hin, amani in adei dei kilah intin hiche chu akilah lha lha chu keiho ding ahi tia hi kakigel ahin. Hiti chun, insunga tute ho, aki inchonsa ho ahin, ajinei ho cheng ahin, neocha cha hijongle, hiche chu nan kilah soh kei ding u, tun amasapen in phat chu ana sot tilouvin, ani teni chen tin adeitah a kakilhen hon intin. Abanin, Maneo teni nupa la. Mercy in, ache teni. Mercy in kakilhen intin. MC to. Mercy in, aman adei dei in. Nani jia min thu tang mai lo. Tute ho sese ding chu. Neocha cha hijongle baltin khat khat kagong in na. Hiche chu hin tin tu chun ani teni gache intin. Almirah a khun kon ho akikoi in bel hoi langa kon amin. Adeitah a kilah hon ding langa kikoi doh hon ding. Gospel ni cha em ni tin. Kilah no, kilah no. Computer chu kilah hon to, computer chu. Nang ni jia kihom thei ne lo, gong hon ta. Gospel NC to, Lingcha to Ningkim he chi, ni thei ne. Amani jia hi thil kihom thei lo. Adei dei kilah hon ding, cheu ching le, adang ho kihom pan de. Ati, ni thong la kilah hon ne, phal nam. Kibang lu ma chi te na bo. Iti bol ta. Iti bol ta. Iti le hon te ti hon ta. Ka kilah hon te. Kipah e. kila lhon te. Next, next, kapi. Anu neo in ipi te lhon amo. Pi gangtah, gangtah, nana kinga chu, bathroom na lai chu. Gangtah. Aba ba hung kitol diu chu. Ipi ti shooting ho chu ban that to. Thalou, thalou. Ipi la gu gu ham ha. Video shooting a video ti di la gu ta ne chinu in. Ha. Glass kila e, apha e. Ama boarding school bol hi. Na kivetsah te hi vet. Na dei pen pen kila. Thalou e, thalou e. Kila lou ta. Ave le, adei tam vang na. Video that on ti e. Athima bol gu dan e ma hi. Ni kila lou tan nan so dis me ba ma ka so sa dis me. Ti set na. In ve so happy, in ve so to. Ave ve na alin pe pe kila te. Khat a hin jo a, aban lhan be nalai. Video shooting su that lou e, that lou e. Insunga dia YouTube a ki upload di ta su chi. Kila na ve ta. Tute, jine so nang ala ta vang, thil han de kal. Ha? Na pu ho pu jinu na bon kila gu te. Phun kila e. Kaina mi a ho be se cha. Chala ke. Aba ne pi koi. Aba man ko ne. Ko ta, ko ta, min, min. Na tute. Koi ka ko masat pen ma. Ani pen la. Kimoi. Kimoi cha thang um ne ta ko thang na. Lenpung ano. Hem Khulen. Aum lou ho kihol pon te na. Hem Khulen. Mimi koi na, na nu na la ta chu. Na lai. Mimi na hi, he nu na la pi. Hi Hem Khulen gift. Ka beng ba mi pi a. Aba na chu, ba si de na chu na. Tiger ma sei ta ka. Tua hi Tiger a pin, gift a pi. Vasina pa. ATM lanu. Esther, Ingriva. Sapria, Sapre. Henei. Palin people. Amai Palin a pat ang ngai. Abana Chongneo na. Chongneo. Hung va varu. Kola mi fe. Tuna banin Thithem ngo. Thithem. Ko su to. Aling ta. Kei ka bane. He mi tao si thil khat be pi tong o. Thil khat be pi o. Chongpi to ko do. Kei vang ya suma kila nei ta. Nau hin le ama chu hi le na mi upa ta. Anu teni adei tah a kilhen na. Tua hi anu neo vin jong adei tah thum a kila hi tan. Abanin Sonia teni, Sonia teni hi ang pha le amani na adei kilhen ta. Ka kipah behseh in. Ka thilpeh hi nangho jong na kipah soh kei diu ka kinem in na. Ahi chu ahi in, ajeh chu, tu chunga ken card akihom a hin, na pu pa hin. Aphun phun jing in, tam hop hih, tam hop hih nati. Kei hin ka sei hi. Nang jong na pen a pat na, kei jong ka pen a pat na, hichan geiya insunga i kipah nau hi umlou ahi na, kati in. Ipi dinga mi card kihop da ding ham kati na hile. Pathen lungsetna jal in, an le tui a jong apu te ho, anu te ho apang tauvin ahile. Choi, cha in jong ani kho ni in mi min apang in ahile. Choi, ka ngaito na hile, keini, ka poh hi hon jouse hi, i pohpeh soh kei uvin ahile. Choi, ka ngaito, ka kipah mama jing in hijeh a hi ken jong, thil ka mu ho hi, ka tute ho hi, Christmas kon ahi toh kilhon a na, Christmas gift tabang a hi, ka hin peh dan in ngaito uvin lang, keiman in insunga ka bol thei chan chu, hichan chu hitan tin na. Ipi hijongle, Pathen lungsetna te ho, ichanna te ho hi, kisumil pou tin, i umna seh uva hi, nangho jong maicham na sem teng ule, keiho insunga le hatah uva nahung tao diu, keiho insung in jong ka bol thei chan a chu, na bonchauva, na uchauva hi, taona in kan geldoh jing nei ve ti hi, na het diu ka kinem in ahi, keiman lhasam tah hijongle, phat chomcha ka houlim nai chan chu tante. Aban le, tua chu na, ken, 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 ken. He pute, he pin gift ape jou ti chu na kipah le dingdoh vo, dingdoh vo. Khat beng vo, khat beng vo, khat beng vo. Cho, cho lo hi, aha chan pen hi ve. Ai ki nu di ve. Ai, pio le chomkhat sao tin na. Sa chai, chai le bonchauva i theina bang chen. Sao tin. Jesu min hai na. Jesu min hai sao tin, sa chai te le. Bonchauva tao tin. Na pu na an ne, ne nang maicham jong le. Na an ne, ne, ta te. An ne le. Kipa bau ta chu ni. Chu ni chu ni. La sa le. La khala ni nang chu ni la. Ka lunga cheng ding, ka lung hong jing ta ding, Jesu, melhoi jing e lungset sal la. Tua hi Pu. Tua hi Pu Zonkhothang, Abraham Tabang a chila chate hi ve cho e taba tamu. Abraham Tabang e. Pu Zonkhothang chila te ho hi ve mo e. Atu acha amau. Kei jong ka jao nalai. Lydia, you also go. Lydia. Sani hao chita. Kan kap di chita video ka bol phot jang. Kan kan sa di chu. Hilang, hilang apa? Situ. Ha? Happy ho to na, ano, hilang kun, ano kun. Hing di di tat na ni. No, tham, tham, tham. Akon, anu na, ding, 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 tang mo. Nao ki nong kalot. Tua, tua kat ta chu. Nao kin na gamla val chu na.